وقال الله تعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. الأنعام 158. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari datangnya sebagian tanda-tanda Rabb-Mu, tidaklah bermanfaat lagi iman seseorang bagi dirinya sendiri yang belum beriman sebelum itu, atau dia belum mengusahakan kebaikan dalam masa imannya. Surat Al-An'am ayat 158. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة إذا خرجنا لم ينفع نفسا إيمانهم لم تكن آمنت من قبل الدجال والدبة وطلوع الشمس من مغربها. رواه إمام مسلم وإمام أحمد wa Abu Isa Tirmidzi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan dia memarfu'kannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, 3 hal apabila telah keluar, maka iman mereka tidak bermanfaat sama sekali bagi jiwa yang tidak beriman sejak sebelumnya. Dajjal, dabbah binatang besar, dan terbitnya matahari dari tempat terbenamnya. Riwayat Imam Muslim, Imam Ahmad, dan At-Tirmizi. An-Nafi bin Uqbah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam تغزون جزيرة العرب فيفتح الله ثم فارس فيفتح الله ثم تغزون الروم فيفتح الله ثم تغزون الدجال فيفتح الله. Rawahu Imam Muslim wa Ibn Majah. Dari Nafi bin Uqbah, ia berkata bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kalian akan memerangi Jazirah Arab, lalu Allah menaklukkannya, kemudian Persia, dan Allah menaklukkannya, kemudian kalian akan memerangi Romawi, lalu Allah menaklukkannya, kemudian kalian akan memerangi Dajjal, lalu Allah menaklukkannya. Riwayat Imam Muslim dan Ibnu Majah. Wa an Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala umranu Baitul Maqdis kharabu Yathribah wa kharabu Yathribah khuruju mulhamati wa khuruju mulhamati fathul Qustantaniyati wa fathul Qustantaniyati wa khuruj Dajjal. Rawahu Abu Daud wa Imam Ahmad. Dan dari Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, ia berkata bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kemakmuran Baitul Maqdis merupakan tanda bakal kehancuran Yathrib, Madinah. Kehancuran Yathrib, Madinah merupakan tanda bakal terjadinya peperangan besar antara penduduk Syam dengan orang Romawi. Terjadinya peperangan besar tersebut adalah tanda penaklukan
Konstantinopel. Penaklukan Konstantinopel adalah tanda akan keluarnya Dajjal. Riwayat Abu Daud dan Imam Ahmad. An Jabir bin Abdullah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yakhruju dajjalu fi khafqatin min ad-din wa idbarin min al-ilm. Rawahu Imam Ahmad. Dalam hadis Jabir bin Abdullah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, Dajjal keluar pada saat agama lemah dan ilmu ditinggalkan. Riwayat Imam Ahmad. An Syarik radhiyallahu anha innaha sama'a min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yafiranna nasu min ad-dajjali fi jabali. Qalat Syarik, ya Rasulullah, fa aina al-arab yawma idin? Qala hum qalilun. Rawahu Imam Muslim fi kitab Bab al-Fitan wa Abu Isa Tirmidzi. Dari Syarik radhiyallahu anha bahwa ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, manusia benar-benar akan lari dari Dajjal ke gunung-gunung. Syarik bertanya, wahai Rasulullah, lalu di mana orang Arab ketika itu? Beliau menjawab, mereka sedikit. Riwayat Imam Muslim dalam kitab Al-Fitan dan At-Tirmizi. An Aisyah zawj Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha qalat lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa aina al-arabu yawma idin? Qala al-arabu yawma idin qalilun. Rawahu Imam Ahmad fi Musnad. Dan dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu di mana bangsa Arab ketika itu? Beliau bersabda, bangsa Arab ketika itu sedikit. Riwayat Imam Ahmad dalam Al-Musnad. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنهم جسيم أحمر جأد الرأس أعور العين كأن عينه إنبة طافية. رواه Imam Bukhari wa Imam Muslim fi Kitab Al-Fitan. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya ia berbadan besar, berkulit merah, berambut keriting dan buta sebelah, seakan-akan biji anggur yang menonjol. Riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam kitab Al-Fitan. ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بين أنا نائم أطوف بالكعبة فإذا رجل آدم سبت الشعر ينتف أو يهرق رأسه ماء قلت من هذا؟ قالوا ابن مريم. ثم ذهبت التفت فإذا رجل جسيم أحمر جأد الرأس أعور عيني كأن عينه إنبة صافية. قالوا هذا دجال أقرب الناس به شبها ابن قتان رجل min khuza'ata.
Rawahu Imam Bukhari wa Imam Muslim. Juga dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika saya sedang tidur, saya melihat dalam mimpi diri saya tawaf mengelilingi Ka'bah. Tiba-tiba ada laki-laki berkulit sawo matang, berambut lurus, di kepalanya menetes atau mengalir air. Saya bertanya, siapakah orang ini? Orang-orang menjawab, Ibnu Maryam. Kemudian saya menoleh. Tiba-tiba ada laki-laki berbadan besar, berkulit merah, berambut keriting, buta sebelah, matanya seperti biji anggur yang menonjol. Mereka berkata, ini Dajjal. Orang yang paling mirip dengannya adalah Ibnu Qatan, yaitu seorang laki-laki dari Bani Khuza'ah. Riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thumma dhahabtu altafittu fa idza rajulun jasimun ahmaru ja'dun ra'sihi a'warun aini." Sabda beliau, kemudian saya menoleh, ternyata ada laki-laki berbadan besar, berkulit merah, berambut keriting, buta sebelah. Dalam riwayat Imam Malik ditambahkan, berambut sangat keriting lagi buta sebelah. Syu'aib menambahkan, buta sebelah kanan. Riwayatu wa ra'aitu wa ra'ahu rajulan ahmaru ja'da ar-ra'si a'waru aini al-yumna. Dan saya melihat di belakangnya laki-laki berkulit merah, berambut keriting, buta mata sebelah kanan. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, mamsuhu aini yusra ka'annaha ainu Abi Yahya asy-Syekhun minal Ansar. Dan dalam hadis Samurah, dalam riwayat At-Tabrani dan disahihkan oleh Ibnu Hibban dan Al-Hakim, disebutkan matanya sebelah kiri rata, seakan-akan matanya Abu Yahya, seorang kakek tua dari kalangan orang Ansor. Dari Fathul Bari, dalam penjelasan hadis Imam Bukhari. Min hadis Abu Sa'id fi riwayat Imam Ahmad an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, wa ainuhu al-yumna awrahu jahidatun la takhfa ka'annaha nukha'atun fi ha'itin mujassasin wa ainahu yusra ka'annaha kukabun dzurriyyatun. Disebutkan dalam hadis Abu Sa'id dalam riwayat Imam Ahmad, dan matanya yang kanan cacat, melotot, tidak tersembunyi, seakan-akan dahak yang menempel di atas tembok. Sementara matanya yang sebelah kiri seakan-akan bintang yang berkilau. Fi riwayat Abu Ya'la an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, a'waru dzu hidqatin jahidatin la takhfa ka'annaha kukabun dzurriyyun. Sementara dalam riwayat Abu Ya'la dari jalur ini, buta sebelah, memiliki biji yang tajam, tidak samar, seakan-akan sebuah bintang yang berkilau. Wa min hadis Ubay bin Ka'ab fi riwayat Imam Ahmad wa Imam At-Tabarani an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala,
ihda ainaihi ka'annaha zujajatun khadra'u. Dan disebutkan dalam hadis Ubay bin Ka'ab dalam riwayat Imam Ahmad dan Imam At-Tabarani, salah satu matanya seakan-akan kaca yang hijau. وفي رواية إمام أحمد وإمام الطبراني النبي صلى الله عليه وسلم قال أعوار عينه اليسرى وعينه اليمنى ظفرات غليظة. Disebutkan dalam hadis Safinah dalam riwayat Imam Ahmad dan Imam Tabrani, matanya yang sebelah kiri buta, dan pada matanya yang sebelah kanan terdapat sepotong kulit kasar. Min hadis Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ra'aitu dajjala hijanan dakhiman failama niyan ka'anna sya'ruhu aghsanun syajaratin. Hal ini dikuatkan oleh hadis Ibnu Abbas dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, saya melihat Dajjal berwarna putih, berbadan sangat besar sekali, rambutnya seakan ranting sebuah pohon. Qala Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, innahu a'waru wa inna Allaha laisa bi'a'wara. Sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ia buta sebelah dan sesungguhnya Allah tidak buta sebelah.